Huriani tu hatta di tongani minggu zung taon perhuriaon dohot pardingotad di namodding sadarion disungguli do tu hita pabuana hot do pamaretaon dohot harajaon ni debata alai anggo hita anggo pertibion maruzung do jala salpu do ditikina molo tajahaw no puluh halak nakinga kadongatan ng zumulo modingi di paingotido na sa bulus do ari-arita di tonga-tonga ni hasya nganon hirana sa ngobus do tahilala ari-ari ningoluta perdalanata di saldok portibion boydo misalnya sahalak tentara namat say tongam idaun ditiup si jatana dangadong nahurang molobinereng alai tupa ditikina zonok moru guguna merus do sibukna sahirana tadok hirana soibena do sinatoari satokin sangobus perdalanan nihita hazol maunon di bahenido saidok ko nakatoko-toko gereja do anggo makna ningoluon narimikot dada sadia gudang na pineokmu di hasyanganon alai dia manabui legasi si tinggal honommu adorang so tatadikon portibion ido maknani pernguluon diaka na porsea maruzung do saluhuna nadong di hasyanganon iban na sailas di padumu do pardingotan diaka na modding pabua maruzung do nang ngulut tape tupa satu kinari manang namarsugut bulan depan tahun depan meluakan tua-tua sipata meladong songonon masa majahak kana modding di tonga-tonga ni huria saya dong gomardok behado hulaing tahun ni begok kudupe di huriaon akana modding berarti mulu dibigi lanjut dope umurna di hasyanganon alai moloso di BGB berarti nunga borha ibana manopot sitopotonna tu debata natu mopaibana molo didokon maruzung do saluhu na hasyanganon sunggul-sunggul do tu hitaon mangadopi po dan nalipe na mardok dangadong be uzung ni portibion pantarei mengalir nama songon masin naso merhauzungan di bahini lomot tanama mangulahon nakasiulota di portibion aidang adong berobe uzung ni hasyanganon ninna nasida alai de batasa diri romad do au do bonana dohot uzung di tangan na do bonana doho uzunga di naroma ibana diari padua halihon laho manopot akkana di ibana paheheon nama sibai nakaulau nadinggat tu siamunna alai si ulau nakkana jahat tuapi naroko na manahan rudi saliling ni lilingna hamunak kadamang dohot dainang lumobi akka keluarga natongon manangihon barita tuaka na modding akka natoras akka hahaanggi boydo pasti lungur rohata molo taida tatangihon gornasida nang zumulo berhat naking
Alai sa sitonga laos menunggulihi tadui hira nama do au nunga borhak tua puan niya mai hamu nama naikon borhak muse ditikina asa mangaradi manatap akau daun nadinggan doho pajo ni debata ditik kita hobar tu lomo ni rohanabi iban na deba aka kuburan termasuk di hita Indonesia di Son Meridian isilangai anggo di hutata ido ibayan di Son Meridian tangadong pola dupe masa gudangan tarsura isi di Som mate indaropani apalagi di Som Moding alai di Son Meridian. Dahil na mangulod do ibana sa tokin. Istirahat. Pay menyeberang tualam seberang. Dalam ulok ka na mangulon, unak pola siya diganggu-ganggu. Riko na siya mangulon. Misalnya nak pola riko be dungo joho bapa marisa joho inarupani. Taong biarkanlah dia istirahat. Nak pola riko be pataru tu sisi panganon na tagan menguli bana hasoloman na bahkan mabahen sigaret na tu batang ni namatay abihan no marisa imanan no ditoruni tanoi tariko be ay nunga matsohot ibana siya ni lebih tepat Meridian rest in peace. Mula Meridian akan Meridian hita mangula no akaulota sa denggan na. Biarkanlah yang beristirahat istirahat dalam Tuhan, tapi kita yang diberi Tuhan masih waktu untuk bekerja, bekerjalah untuk sebaik-baiknya. Ninda baritai di Jerman adonggo di sapingi aka tiang namodingi di sapingi rest in peace di Son Meridian di surat to somal di si isapingi silang ngai au saunari ho adigan saya sekarang lalu engkau kapan asa melotai tong aka ari-ari ningoluta dangarong sa sitongannya ditiki akan aprosay marleha-leha marleba-leba mangulahon akan nasudinggan apalagi mangulahon na solo menirohan debata alay ko pakyon na sading gadenggan na partikian ni mangulahon na kaulahon na uli dito nga ni Huria di kantor nabi asa lebih produktif doh mangulahon pangkat na asa lebih terpercaya do akan na masibunuan songodongat tanah di Sumatera Barat saling membunuh sesama rekan. Hamu akada mang doh dainang denggad dotong zolo tapamanat hadomuan ni minggu jung tau perhuriau do perningotan di akana moding. Beda-beda tipis do perningotan di namodingon dot perningotan ni namoding. Alay molo perningotan ni namoding berarti namoding itu namarningot. Alay yang gusto na lebih tepat di huriata ima perningotan di aka namoding. Na mangulwiro namarningot arina tikina sadiharina. Maka terutama anak muda nanti jangan disalah eja menjadi perningotan nina moding orang-orang yang monding yang sudah mati itu yang mengingat, tapi kita yang hiduplah yang mengingat. Perningotan di akana moding dada perningotan ni aka namoding. Hamunak kadamang di jo hatan itu hatta do tuhita sautik na opat marhite-hite
perminggota sadarion. Nanaing siuri honota tu bagasan rohat tabi, si lopok honota tu bagasan ate-ate tabi. Perzolo naing uhir tu rohat tamadok nama noktong do anggo huaso ni debata. Alai hita satok kiddo. Molo bahasa Batak nga sangulus do. Alay ang guhwason debata manoktong rudi saliling ni liling na. Masay surap nakinatar surat di ayat siyai di naidok nga ibana naso suda arina. Naso hea suda arina. Anggo arita satokid dom. Mulai lihot debata 70 dewa 81 siapulu puji Tuhan. Alayang go debatai dokon debata naso sudah do aka ari-arina. Tapi kita terbatas dalam ruang dan waktu, tapi Tuhan tidak pernah terbatas kepada ruang dan waktu yang ada. Malah di pernidaan si Danielo di do ibana songonon. Ia pahean na sak-sak do songon itak. Jala obuk niuluna songon hapas Nabi Nusur. Ia habang sana songo zillam-zillam ni api. Akarodana songon api namar nala-nala. Terus berdalan, terus berdalan, terus berputar-putar. Ibarat jam Bapak Ibu, mungkin tidak ada yang memperhatikan jam ini, tapi dia terus bekerja detik demi detik, menit demi detik, jam demi jam. Tapi waktunya terus berjalan. Soni mahita di zo de batamar hite minggutta sadarion. Asa say tok-tok kita memuji debatan nama noktong huasona rodi saliling nililing na hobar tu tema ni minggutta nama noktong do pamare taon ni debata dohot harazona. Alani disunggul do tu hita wakadamang do dainang mauliate di tuhatai muladong dihita kajabatan aka pangkat aka talenta do lan aka nasing disunggul debata do tu hita dang sian hoi ro alai siad debatado ala siad debatado aka pangkat aka jabatan do huaso na dong dihitai na so jadi pakyotai mangodam-odam doho meduk dohi dohot manegai aka zolma na mekmet na so mardihadiha di tonga ningolutta. Imana tinebak ni si Daniel marhite terpuk tahun dina terbuang bangsa itu Babel say hirana dihilala raja Persia ina maibana songo Tuhani jalamar sobba tu ibana alai dipaingot Daniel do dangho namar huwa soro di saliling ililing nga debata nama noktong ido tabotoro di sejarah sudiro marsobba aka paripe ni bangso Persia tu rajai manang do Babel hati hai alayang go si Daniel Sadrak Mesak dan Abednego dakya olo uduk dungi ditogo mana sida tua dopan ni rajai ikom pamateon jala pamasukom ma tu hurungan ni babiat laho panganonna alaya la debataro na marhuaso do babiatipe boy diene tuhatai sian binatang buas gay behiran nama nadda ibana gay behiran nama raleale ibana doho si Sadrak Mesak dohot Abednego on singa juga bisa Tuhan rubah dari hewan yang buas binatang yang buas menjadi binatang seperti jinak di dalam kehidupannya. Alai dak songon harimau ni hita halak batakon do harimau ni lutung
alahya horoa barita lutungon di bagudang-gudang oleh babiat si telpangi. Dia mula dong anak konai laho tu tobak mula pajupa do babiat unak pula mebir ho dok ma lutung gawapung ngimuma dungi hohom dai manon babiatin bangko sonari do lahu ita tutobak talok kon lopung gawapung na kece iho dangarong lutung ngaison inon iman na parjulo hamwak kadamang do dainang manok tonggo huaso ni debata harajaon na do pamaretaon na rodi saliling ni liling napaduahon di jo de bataro hita marhite-hite mingguta sadarion asa marhite-hite ulaw na denggan do haporseota na manoktongi tersurat nian guarta di pustaha hanguluani tiki testing hita hami majoro pani na zulu tama SMA tu usu jadi majahakor ramai betong mersugut pengumuman dungi pagi-pagi lawi bet seborong-borong lahu mengalui koran ima jo maul ni koranor rupane isi mai bayan sudi daftar nyaka na lulus saya jaha masalah-salah butuh sakijang satu toru habis dengan guar nasalah do koranon dulakum sedi saha salah do koranon dungi Roma rupendongan na songgo guar mutar surah isi emar hosa gajang maibana dua lapatan ni hosa gajangon marlas ni roha ibana marulupulub alai la saronggo mar hosa gajang laos madili ibana ala dangadong tersurat warna ala yang go tersurat do warna soina ma ulup-ulup ni rohana mabigi guarrai saya maus dilingkari di staples muse ala ni balgani rohana tersurat guarna di surat kabari muluh bering sejulun hamwak kadamang do dainang suliru hitan no tersurat di buku hangguduani di pustaha hangguduani nahujaga au sadiri dang dohot Jeko masih ruban masih tangangan do ita sudah ruas do perhalado rap tersurak magwarna di pustaha hanguduani anak kan ngedeta 550 pati moloro panjoni Tuhan molo salputikion molo bicar bitang sipayasi jala sahat matu gijang akana tinobusi dohot au di baitu hatta lautusi molojo woni Tuhan akago wardi pustaha di baina sini rohan alusaku oh Tuhanku audisi jadi sipata marimajinasi majo ibat teringot tubuhku hangu dua non beharon waeng sotung na perbecairu haduan tersurat di pustahai HP punggani na daw HP nga tiap hari hitan niya majahatan ni debata alai berhite-hite hatan itu hata disungguli di jodoh hita saat tersurat guarta di benua gijangi
Didok naking hamu akadamang dia 10 meribu-ribu akan marsobat ibana. Marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui. Dungi terpacang maluluan jala terbuka maka buku. Meribu-ribu marloksa-loksa. Angko di paretongan ni halak junani do Yahudi na marloksa-loksaon dang boy aturon sadi hari do angka na pasti tapi limited, angka limited sebesar-besarnya, sebanyak-banyaknya. Iban naik ko jamot tonota do hata pangungkaponon matsa jamot Daniel do pangungkapon ini wahyu. Karena dalam wahyu juga dituliskan penghuni surga itu hanya berjumlah 144.000. Mau ditafsir hodoi angka naril, berarti holat tu HKBP pedak suku inganan ni benugi jangon. Tapi ada cara menafsir melalui wahyu. 12.000 angka tertinggi, lalu 12 suku di Israel, 12 murid Tuhan Yesus, 12 kali 12 144 berarti angka yang maksimal. Suku juga maksimal 12, murid juga angka maksimal 12 kali angka yang dapat dihitung ribu, angka 144.000. Itu berarti wahyu itu mengatakan angka yang sebesar-besarnya, angka yang maksimal. Sedia godak petaho zolmana porsea tutuhani muat tersedia bagi setiap orang yang percaya. Banggo 144.000 do HP holar rawa mangun ngasih ribu pitu ratus. Tu dia manon mesti nong GKP. Tu dia manon mesti hakai GPIB do lain-lain. Tapi itu kita pahami sebagai angka yang maksimal, angka sebanyak-banyaknya, angka yang tidak terbatas. Yang penting kita percaya kepada Tuhan. Go inganan di pada itu hatai dia kena persea di ibana. Patuluhon marsobahita tu anak ni zolmai. Mulutai de zo naking hamwa kadamang di ayat 10 tulu di pangukapon ni si Danieli do ibana. Huida ma musay di bagasan akka pangukapo borngin. Gabeida ma rosa halak marhite-hite obud di langiti. Rosa halak marhite-hite obud di langiti songon anak ni Zolma. Zala sahat ibana do sudah arina sahat ibana tu ibana naso sudah rina zala terbuan ibana tu zuluna. Nunga di ida si Daniel hiak kape di panatapan naon anak ni Zolmai na rosian obuni. Tahap persiai Tuhan Yesus do. Nadi idana di bagasa pangukapon nai na tuat siapan wagizang lau paluahon hita akan naporsea di ibana. Di baheni di jowi datong asa marsihohot mamuji goar ni tuhatai marsihohot mangalo ibana di bagasan las ni roha nang di bagasan arsa ni roha pe. Alai disungguli hita marhite-hite minggu ujung tau perhuriau non na di padu mudohot pesta pardingotan di damod dingon asa hita akan manada Kristusi songon nani tatap misi Daniel anak ni Zolman na di bagasan obuni sahat tita tu ujung ningoluta manahan maka bersiai ibana dan tolhas sita tu hamatean paduahon hamatean salilingi lilingna. Iban nadong jolo perhitungan kita pilih matematika 1 kali 2 atau matematika 2 kali 1.
Songo dia matematika 1 kali 2 dan matematika 2 kali 1 on. 1 kali 2, 1 kali lahir, 2 kali mati. Satu kali lahir, 2 kali mati. Mati pertama di Pondok Rangon. Dungi mati kedua hon, mati salilingi lilinga 2 hali. Alayang gohita nang hinokom itu hatta tapabalik matematika ni hita haprosyota 2 kali 1. 2 kali lahir, 1 kali mati. Lahir pertama saya bertian ni ina. Lahir kedua pinatubu di bagajat Tuhan Yesus pada 2 halihon. Lalu satunya hanya mati 1 kali, nanti di Pondok Rangon. Setelah itu kita hidup untuk selama-lamanya. Amin. Jadi mulai mahitan nomor matematika 2 kali 1. Unang madong siya nahita nomor matematika 1 kali 2. Alay tayo ma momento mori ingo maari hamamatem. Nakpala may ilabi marnida tangan na ibuti. Ay memang tang menoto bang nakibetulan no panupaw nito hataon. Seluruh tangan kita diberi garis momento mori supaya kita mengingat kematian kita. Nakpedak taboto sa di hari kita. Holan pangatur ni Tuhan tado. Naparpuri hamunak kadamang doh dainang. Tuhan na tasobay ima, Tuhan na universal. Tuhan ni sudi, Tuhan ni sadok bangso, Tuhan ni sadok home, nadong di sadok portibion. Mula tapamanat di ayat 14 naking. Dada hoda Tuhan ni hita halak Batak Tuhan tay. Dada hoda Tuhan ni halak Jawa. Dada hoda Tuhan ni halak Cina. Alay Tuhan ni sardok portibiodo. Dan Tuhan na sektarian ibana. Tapi Tuhan di atas segala-galanya. The Lord of Lord. God of God. Ido habang gauta. Tuhan tanata sobay. Tuhan ni sadok hazul maun di sadok portibiodo. Mulut taingot Filipi 2 ayat 10 dari 10 sada madok asa sobatu ibana nasa bangso nasa ulu nitot marsoba tu ibana. Dalam bahasa Indonesia lebih enak kedengarannya, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala lidah, every tongue. Dangadong na sumarsoba tubana bahasa dia petaho. Alay doho mahita pasangap penungguar nito hatay dalam manait sudia kana perserpe laho mamuji pasangap guar nito hatta. Khusus tu hamu akadamang do dainang keluarga. Nabude pe lungur rohamu na sautik didang sumulu keluarga na tua-tua hahaanggi na tahaholongi. Papos rohata dohatan itu hatta sadarion. Say na monang do akan na persea saha rodi ujung ni lakana asal mata kasibana marsihohot marsoba tu hatay.